Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Kembali melanjutkan pembahasan dalam bab al-mubtada wal khabar, dan kita masuk pembahasan tentang jenis-jenis khabar atau macam-macam khabar, yaitu anwa'ul khabari, jenis-jenis khabar atau macam-macam khabar. Qala al-musannifu, berkata al-Imam Ibnu Ajurum, pengarang matan al-Ajurumiyah, kata beliau, wal khabaru qismani, khabar itu ada dua macam, mufradun wa ghairu mufradin, khabar mufrad dan khabar yang ghairu mufrad. Dan yang dimaksud dengan khabar mufrad di sini bukan maksudnya isim mufrad, akan tetapi nanti akan dijelaskan oleh pensyarah kitab ini apa yang dimaksud dengan khabar mufrad. Tetapi jangan dipahami mufrad di sini adalah maksudnya isim mufrad. Ya. Baik, kemudian kata Al-Imam Ibnu Ajurum, fal mufradu, ya, maka khabar yang berbentuk khabar mufrad nahwu, contohnya adalah Zaidun qaimun, Zaidun qaimun, Zaid berdiri, ya, Zaidun mubtada, qaimun khabar. Qaimun dia khabar mufrad, tetapi sebagaimana yang telah disebutkan bukan maksudnya dia isim mufrad. Yang disebut mufrad adalah bukan jumlah atau syibhul jumlah. Kemudian kata beliau, wa ghairul mufradi, dan khabar yang ghairul mufrad itu yang bukan mufrad adalah arba'atu asya'a, itu ada 4. Ya, ada 4. Yaitu al-jar wal majruru, jar dan majrur, waz-zarfu zaraf, wal fi'lu ma'a fa'ilihi, fi'il bersama dengan fa'ilnya, wal mubtada'u ma'a khabarihi, dan mubtada' bersama khabarnya. Jadi menurut penjelasan Al-Imam Ibnu Ajurum, maka khabar terbagi menjadi 2, mufrad dan ghairu mufrad. Kalau khabar ghairu mufrad itu ada 4, jar majrur, zaraf, fi'il bersama fa'ilnya, mubtada' bersama khabarnya. Nahwu qaulika, contohnya ucapanmu, Zaidun fid dari, Zaidun fid dari, Zaid di rumah. Ya, Zaidun mubtada, fid dari jar majrur, dia sebagai khabar, jar majrur di situ sebagai khabar, khabar ghairu al mufrad. Kemudian wa Zaidun indaka, Zaidun indaka, Zaid itu di sisimu, ya, Zaidun mubtada, indaka dia zaraf, ya, zaraf apa namanya, makan, kata keterangan tempat. Adapun zaraf juga apa namanya, itu adalah kata keterangan, baik zaraf makan kata keterangan tempat ataupun zaraf zaman itu kata keterangan waktu, ya, wazarfu zaraf. Nah, di situ contohnya Zaidun indaka. Kemudian wa Zaidun qama abuhu, wa Zaidun qama abuhu. Perhatikan di sini Zaidun mubtada, qama fi'il yaitu fi'il madhi, abuhu, abu di situ adalah fa'il dari qama, dia marfu dan tanda rafa'nya adalah waw karena dia termasuk al asmaul khamsah. Nah, kita perhatikan di situ qama fi'il, abuhu fa'ilnya. Nah, ini disebut dengan jumlah fi'liyah. Nah, di sini Zaidun mubtada, jumlah fi'liyah qama abuhu, fi'il dan fa'ilnya itu fi mahalli raf'in khabarul mubtada, ya. Kemudian wa Zaidun jariyatuhu dhahibatun, dan Zaidun budaknya itu pergi. Perhatikan di sini Zaidun mubtada yang pertama, jariyatuhu mubtada yang kedua, dhahibatun khabar dari mubtada yang kedua. Nah, jumlah mubtada yang kedua dan khabar yang kedua itu fi mahalli, ya, jadi jumlah jariyatuhu dhahibatun itu sendiri adalah jumlah mubtada dan khabar. Nah, jumlah mubtada khabar ini itu fi mahalli raf'in khabar mubtada yang pertama, khabar dari mubtada Zaidun. Kemudian asyarhu, penjelasan. Syekh Abu Anas
hafizahullah menjelaskan al-khabaru nau'ani. Khabar itu ada dua macam. Mufradun wa ghairu mufradin. Khabar mufrad dan ghairu mufrad. Fal khabarul mufrad, khabar yang mufrad, huwa adalah ma laisa jumlatan, yaitu apa yang bukan jumlah, wala syibha jumlatin, dan bukan juga syibhul jumlah, ya, bukan syibhul jumlah. Jadi itu ya yang dimaksud dengan khabar mufrad. Mufrad di situ bukan maksudnya isim mufrad, tetapi yang dimaksud adalah bukan jumlah atau syibhu jumlah. Adapun kalau jumlah, ya dia terbagi menjadi dua, jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah, sebagaimana contoh yang disebutkan oleh al-Imam Ibnu Adirum. Wa Zaidun qama abuhu, ini khabarnya adalah ghairu mufrad yang terdiri dari jumlah fi'liyah karena didahului oleh fi'il. Kemudian contoh Zaidun jariyatuhu dhahibatun, Zaidun mubtada, khabarnya adalah jumlah, yaitu jumlah ismiyah, yaitu yang terdiri dari mubtada dan khabar. Maka kata beliau, khabar mufrad adalah apa yang bukan jumlah dan bukan syibhul jumlah. Syibhul jumlah yaitu jar majrur dan zaraf. Ya. Intinya kalau khabar mufrad dia bukan jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah, bukan juga zaraf ataupun jar majrur. Ya. Nahwu qaulika, contohnya ucapanmu Zaidun qaimun. Ya, Zaidun qaimun. Zaid itu berdiri. Wa zaidani qaimani. Nah, perhatikan di sini ya, az-zaidani mubtada dan tanda rafa'nya adalah alif karena dia isim musanna. Qaimani khabar, tanda rafa'nya juga adalah alif karena dia isim musanna. Di sini qaimani adalah khabar dan dia adalah isim musanna. Jadi mufrad di situ sebagaimana yang telah disebutkan tidak ada kaitannya dengan jenis isim dari sisi bilangan. Qaimani musanna, dia tergolong khabar mufrad karena qaimani bukan jumlah atau syibhul jumlah. Dia bukan jumlah fi'liyah, bukan juga jumlah ismiyah, bukan juga syibhul jumlah, bukan jar majrur dan bukan zaraf. Ya. Baik, wa zaiduna, contoh berikutnya wa zaiduna qaimuna. Ya, zaiduna qaimuna. Zaiduna itu mubtada, tanda rafa'nya itu dengan waw karena dia jamak mudzakkar salim. Qaimuna juga jamak mudzakkar salim, dia sebagai khabar ya, dan tanda rafa'nya adalah dengan waw. Nah, di sini juga qaimuna adalah khabar mufrad, tidak terkait dengan dia sebagai jamak ya dari jenis isim dari sisi bilangan. Ya. Karena qaimuna walaupun dia jamak tetapi dia disebut khabar mufrad karena dia bukan jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah, bukan juga syibhul jumlah, jar majrur ataupun zaraf. Kemudian kata beliau hafizahullah, wal khabaru ghairul mufradi nau'ani. Khabar ghairu mufrad itu dua macam, yaitu jumlatun wa syibhu jumlatin, yaitu jumlah dan syibhu jumlah dan syibhu jumlah. Wal jumlatu nau'ani, dan jumlah itu terbagi menjadi dua, ismiyatun wa fi'liyatun, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Ya, wal jumlah nau'ani ismiyatun wa fi'liyatun, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Fal ismiyatu hiya, maka jumlah ismiyah adalah allati tabda'u bismin, adalah jumlah yang dimulai dengan isim, ya, allati tabda'u bismin, yang dia bermula dengan isim. Nahwu, contohnya Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Perhatikan di sini ya, Zaidun adalah mubtada ya, mubtada yang pertama, jariyatuhu mubtada yang kedua, dhahibatun khobar dari mubtada yang kedua, khobar dari jariyatuhu. Nah, jariyatuhu dhahibatun ini adalah jumlah ismiyah karena jariyatuhu di situ adalah isim. Karena jumlah ini adalah didahului oleh isim, maka dia disebut jumlah ismiyah. Ya, Zaidun mubtada, jumlah jariyatuhu dhahibatun adalah jumlah ismiyah, dia fi mahalli raf'in
khabarul mubtada. Kemudian wal fi'liyatu, ya, wal fi'liyatu hiya allati tabda'u bi fi'lin. Ya, jumlah fi'liyah adalah jumlah yang bermula dengan fi'il. Ya. Dia bermula dengan fi'il, artinya diawali oleh fi'il. Nahwu Zaidun qama abuhu. Perhatikan di sini Zaidun mubtada, qama fi'il. Abuhu fa'ilnya. Nah, jumlah qama abuhu adalah jumlah fi'liyah karena dia diawali oleh fi'il, yaitu qama. Nah, jumlah qama abuhu adalah jumlah fi'liyah, dia fi mahalli raf'in khabar mubtada. Ya. Baik, ini jumlah, yaitu jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah. Kemudian yang berikutnya kata beliau, wasyibuhul jumlati nau'ani. Syibuhul jumlah itu dua macam juga. Al-jar wal majrur, jar dan majrur, kemudian waz-zarfu dan zaraf. Fal jar wal majrur nahwu Zaidun fid dari. Jar majrur contohnya Zaidun fid dari. Insyaallah jelas ya. Al-jar itu apa namanya? Huruf jar, al-majrur adalah isim yang dijarkan oleh huruf jar tersebut. Kemudian waz-zarfu zaraf nahwu Zaidun indaka. Zaidun indaka, Zaidun mubtada, indaka itu adalah zaraf, ya. Dia sebagai khabar mubtada. Baik. Kemudian kata beliau fal hasil, maka kesimpulannya annal khabara alat tafsili, bahwasanya khabar itu ya alat tafsili secara terperinci ada khamsatu anwa'in, 5 macam. Itu kalau dirinci, yaitu mufradun, khabar mufrad, wa jumlatun ismiyatun, jumlah ismiyah, wa jumlatun fi'liyatun dan jumlah fi'liyah, wa jarun wa majrurun, jar majrur dan zaraf. Ini khabar secara terperinci. Baik, kemudian untuk semakin memperjelas pembahasan kita lihat mukhattatun yuwaddihu anwa al-khabari ma'a tamthili. Skema ya yang menjelaskan jenis-jenis khabar ma'a tamthili disertai dengan contoh, Baik. Kita perhatikan di situ al-khabaru khabar dia terbagi menjadi dua secara umum, mufradun ghairu mufradin, khabar mufrad dan ghairu mufrad. Adapun yang dimaksud dengan khabar mufrad adalah khabar yang bukan jumlah dan syibuhu jumlah. Nah, kemudian kita masuk pada perincian khabar ghairu mufrad. Nah, khabar ghairu mufrad adalah khabar yang berbentuk jumlah dan syibuhu jumlah. Adapun jumlah terbagi menjadi dua, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah, ya. Dia contoh jumlah ismiyah Zaidun jariyatuhu adalah jumlah ismiyah. Insyaallah jelas karena sudah kita jelaskan. Kemudian jumlah fi'liyah Zaidun qama abuhu. Nah, qama abuhu adalah jumlah fi'liyah, dia sebagai khabar, ya. Baik, kemudian syibuhu jumlah. Syibuhu jumlah juga terbagi menjadi dua, jar majrur Zaidun fid dari jar majrur, dia sebagai khabar. Kemudian zarfun contohnya Zaidun indaka. Ya, indaka di situ dia zarf dan sebagai khabar. Dia sebagai khabar. Baik. Kemudian amthilatun. Ya, amthilah, contoh-contoh. Baik, itu contoh lil khabaril mufradi, untuk khabar mufrad. Ya, as-sulhu khairun. Ya, perdamaian itu adalah kebaikan. Ya, khairun di situ khabar mufrad. Asy-syamsu wal qamaru ayatani min ayatillahi. Ya, asy-syamsu wal qamaru, matahari dan bulan adalah ayatani. Nah, khabar mufrad. Dua tanda, dua ayat dari ayat-ayat Allah, ya. Baik, kemudian contoh lil khabari al jumlati al ismiyah, contoh khabar yang berbentuk jumlah ismiyah. Al ghadabu akhiruhu nadamun. Al ghadabu mubtada, akhiruhu nadamun itu jumlah ismiyah, yaitu jumlah mubtada khabar.
Nah, jumlah mubtada khobar di situ adalah jumlah ismiyah, dia sebagai khobar, ya. Al-ghadabu akhiruhu nadamun, kemarahan itu akhirnya adalah penyesalan. Kemudian al-kitabu naf'uhu azimun, kitab itu manfaatnya sangat besar, ya. Naf'uhu azimun itu jumlah ismiyah, jumlah mubtada khobar, dia sebagai khobar dari al-kitab. Kemudian lil khabaril jumlatil fi'liyati, contoh untuk khabar jumlah fi'liyah. As-sidqu yanju qailuhu, kejujuran itu, ya, yanju qailuhu, yang mengucapkannya, yang berucap dengan kejujuran itu yanju, selamat. Nah, yanju qailuhu jumlah fi'il dan fa'il, ya, dia jumlah fi'liyah, di situ dia sebagai khobar, ya, dari mubtada yaitu as-sidqu. Kemudian contoh berikutnya al-mu'addabu, ya, orang yang beradab itu yuhibbuhu ikhwanuhu, ya, saudara-saudaranya itu mencintainya. Perhatikan di situ yuhibbuhu ikhwanuhu, fiil dan fa'il dan juga maf'ulun bi, ya. Nah, di situ adalah jumlah fi'liyah. Yuhibbuhu ikhwanuhu jumlah fi'liyah. Nah, jumlah fi'liyah di situ fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Mubtadanya al-mu'addab, ya, al-mu'addab yuhibbuhu ikhwanuhu. Kemudian al-khabaru syibhu jumlatin, yaitu contoh khabar yang berbentuk syibhul jumlah, yaitu al-barakatu fil bukuri, keberkahan itu ada pada al-bukur. Bukur itu segera, ya. Jadi keberkahan itu ada ketika misalnya pekerjaan itu dikerjakan dengan segera, ya. Baik, al-barakatu fil bukuri, al-barakatu fil bukuri. Nah, di situ fil bukuri adalah sibhu jumlah jarmat majrur sebagai khabar mubtada. An-namimatu minal khisali adz-dzamimati. An-namimah, mengadu domba, itu minal khisali adz-dzamimati, termasuk sifat yang tercela, ya, sifat yang tercela. Di situ an-namimatu mubtada, minal khisali adz-dzamimati jar majrur, dia sebagai khabar mubtada. Kemudian as-safaru ghadan, safar itu besok, ya. Nah, di sini ghadan zaraf, ya, zaraf zaman, kata keterangan waktu, ya. Dia di situ sebagai khabar dari mubtada. Baik, selesai pembahasan tentang mubtada dan khabar, mudah-mudahan bisa dipahami, ya. Insyaallah kita lanjutkan pembahasan yang berikutnya. Adapun pembahasan tentang i'rab, contoh-contoh cara meng-i'rab, ya, yang disebutkan, ya, setelah selesai bab per babnya, maka ini sengaja tidak kami baca, insyaallah antum bisa baca sendiri, karena kita berharap kitab ini bisa segera kita selesaikan, dan tentunya dengan selesainya kitab ini kita pun memohon kepada Allah Subhanahu wa taala bisa memahami apa yang telah kita pelajari. Baik, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.